Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati Al-Mukarram Tuan Guru Abdul Razak As-Salafi, dan yang sama-sama kita hormati juga Pak Kadus dan para tamu undangan, dan singkatnya hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pertama-tama marilah kita panjatkan puja beserta puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sampun beng pelungguh sami nikmat, beribu-ribu nikmat, sampai-sampai ndeq tao hitung saq aran nikmat saq tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan salah satu dari yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala niat, apa itu, nikmat niki, yaitu nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan. Lamun ndeq sehat, ndeq mungkin ibu bapak yaq tao hadir leq majelis yang penuh dengan barakah ini. Alhamdulillah. Makanya kita patut harus syukuri nikmat saq tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Sehingga lueq niki leq rumah sakit lueq dengan mele sehat. Ibu bapak niki alhamdulillah tekayunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat kesehatan. Terus ibu bapak gunakan nikmat saq tebeng siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki datang untuk menimba ilmu, datang untuk mencari ilmu. Ndeqn teparan dengan lalo sekolah, lalo ojok madrasah, lalo ojok universitas, ye tekene lalo menuntut ilmu. Mbe-mbe taoq lamun sugul ilmu pengetahuan, ilmu saq bermanfaat untuk diri, untuk dengan lain, ye tekene dengan menimba ilmu. Dan alhamdulillah maraq basen tiang baruq, alhamdulillah ibu bapak datang ojok majelis niki untuk sama-sama mendengarkan pengajian, arahan, yaitu siraman rohani adit saq ndeq keras atit niki. Alhamdulillah. Seperti nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, "Alamatul i'radi istighaluhu a'maluhu." Apa nu? Tebit, apa tu, tanden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanden Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqn engat ite. Wah tecuekan care bahasa gaul kanak nani. Cuek bahasa kan? Ye tande wah ndeq tetelengoq. Tetelengoq bahase leq niki? Tetelengoq, ah. Tande ndeq tetelengoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, yaitu dengan tebeng pegawean saq ndeq bermanfaat. Ye niki tande ndeq tetelengoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sampun, alhamdulillah, kita niki adalah termasuk orang-orang saq tetelengoq, saq apa itu, saq teperhatian isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kita harus benar-benar bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ndeq taon umur sampai embe. Karena leq dunie niki, ye taoq musafir. Ye taoq musafir, ye taoq boyaq bekal untuk menuju, untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye boyaq bekal, pade maraq ibu bapak mangkin pasti uloq oneq boyaq, seibu-ibu niki boyaq dengan bejual, isin yaq bebuke. Nah, maraq niki darin. Maraq niki ite leq bawon dunie niki. Ye boyaq bekal, ye boyaq sangu. Wah, apa tu, boyaq sangu untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedua kalinya, tak lupa kita haturkan selawat beserta salam kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga dengan cara kita berselawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga kita termasuk orang-orang yang mendapat syafaatnya di yaumil qiyamah, nanti di hari kiamat. Sehingga ndeq rugi saq aran berselawat juk Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Timaq nyeket tunduq atau nyeket lampaq-lampaq niki, lamun saq aran berselawat niki ndeq tao tetolaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq tao berselawat laguq sekat gaweq. Ye maraq niki. Tao gaweq laguq sekat, tao istiqomah. Maraq niki, lamun ulama-ulama laeq jaq, laeq misi laeq niki, lamun ulama, lamun ndeqman 10.000, atau berselawat ojok Nabi, ndeqman tarano bedose sin idup diriq niki. Lamun pelungguh senamian niki pire kire-kire bilang jelo isin beselawat? Araq saq sampe 1.000? Ndaraq. Sai paling lueq niki? Hah? 10? La ilaha illallah, masih 10. 24 jam selame sejelo semalem niki mu araq 10 mauq berselawat. Ya Allah. Bilang waktu. 10 bilang waktu. Alhamdulillah, araq peningkatan. Araq saq lain, araq saq atasan niki. Araq saq telung dase. Nah, mudahan tetu niki, ya. Mudahan soal puase niki, dendeq sedaq pahale puase isiq berhubung niki. Laguq mudahan, insyaallah, loro niki ibu-ibu, aja bapak-bapak niki tetap berselawat ojok baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibu bapak, timaq ndeq uwah bedait langsung kance beliau, laguq sanget isiq perinduan isiq beliau. Tetep teinget isiq Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq saking mene, saking Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laeq pas beliau, apa itu, masa hayatnya, saat beliau akan meninggalkan kita. Apa itu, napi basen eleq, apa itu, sopoq jelo pas yaq ninggal beliau niki, Betul umatku, umatku, embe umat, embe umat, muni umat dan saq lemaq, saq deman, saq deman sirine niki, memaraq niki, ya Allah. Tetep teinget isiq Nabi, mu ite ndeq inget mu sai yaq andalan lemaq tame surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lemaq eleq pas dengan yaq tame surga niki, ibu bapak, ngantih Nabi, ngantih Nabi eleq lawang surga, ngantih Nabi eleq lawang surga. Antih umat saq aden tame selapuq. Lamun ndeqman tame umat selapuq niki, ndeqman mele beliau tame. Saking maraq niki, apa tu? Nabi-nabi saq lain endah maraq niki, lemaq nabi-nabi terdahulu. Endeng umat niki endeng syafaat ojok Nabi, nabi saq tendengan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq mampu, ndeq tao, kecuali Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, maraq niki, muq ie berselawat ojok Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, lamun ndeq tao 1000 dalam 24 jam niki, ya minimal 124. Araq niki sampai 1000. Nah, masya Allah, alhamdulillah. Semoga beliau dalam keadaan sehat dan selalu istiqomah untuk mengerjakan berselawat ke Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq niki silaq pepadang bareng maraq basen Al-Mukarram baruq, fastabiqul khairat. Kalau dalam Al-Quran sampun apa tu? Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Fastabiqul khairat," basen beliau. Maraq niki baruq sampun caq fastabiqul khairat. Apa tu? Travel niki mengajukan ibu bapak aden saq berdaftar untuk lalo haji, lalo umrah, lalo ziarah ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Murah meriah maraq basen beliau, tiang betuh giur, laguq ndeq araq kepeng. Laguq mudahan araq nasib selapuq niki. Mudahan lamun bau silaq bedaftar bareng-bareng. Bedaftar bareng-bareng, kancet pire niki araq, kancet 100. Kurang lebih nah kancet 100 niki muq bedaftar silaq selapuq. Tenaq bije jari silaq, tenaq sapa tu semamen saq niki ibu-ibu muq tenaqan lalo umrah haji bareng selapuq-lapuq muq bau sekeq rombongan selapuq. Nah, sekeq pesawat, booking sekeq pesawat ye kadu Garuda. Nah, berembe kedemenan niki siq santer demen nah. Searan saq eleq Mekah Al-Mukarramah, eleq Madinatul Munawwarah. Berembe kebeleq pahale niki eleq Mekah Al-Mukarramah, seandait gaweq sekeq pegawean, berselawat atau berzikir, bertasbih, niki, apa tu? Ucap, bace sekali doang niki pahale 100.000, ibu bapak. 100.000 pahale. Nah, meno keluwen. Ngembe yaq tergiur niki, ibu bapak? Nah, sampun niki saq wah lumbar haji pasti rindu niki. Rindu ojok Ka'bah. Berembe aran. Sanget ni tekai mate ibu bapak lamun wah sampe niki. Maraq niki terus malik lalo ojok Madinah, lalo ziarah ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Langsung ziarah maraq searan Raudatul Jannah. Nah, pade maraq aran kecil majelis niki. Ya Allah, niki eleq Lombok araq Raudatul Jannah, eleq Mekah masih araq, apa tu? Madinah masih araq, taman-taman surga. Baik, Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, alhamdulillah, kita selapuq niki berada di bulan yang begitu mulia, yaitu bulan Saq mbe saq bulan Ramadan niki adalah bulan pengampunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq kemuliaan-kemuliaan bulan Ramadan niki, Ibu Bapak. Santer lueqn kemuliaan sampe-sampe ndeq tao gaweqn selapuq. Ya setidakn lamun ndeq tao gaweqn selapuq niki, ya setidakn araq-araq 10 atau 20. Adeq ndeq tao gaweqn selapuq niki, santer lueqn. Dan salah satu kemuliaan bulan Ramadan niki adalah Nuzulul Quran, yaitu bulan yang pertama kali peturunan Al-Quran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, tetentun ayat Al-Quran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala pada bulan Ramadan. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujuan niki, Ibu Bapak, pentingat Al-Quran, pentingat ayat suci Al-Quran niki sebagai petunjuk umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adeq tao bedean mbe saq salaq, mbe saq kenaq. Maraq niki tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq tao endah sai ciptaan. Niki Ibu Bapak sai ciptaan, adeq sai taoq bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal harus tetep tesuruq bersyukur. Timaq nukut sakit masih tesuruq bersyukur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal mungkin nukut sehat niki, lale niki gaweq ibadah, jarang inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbuq tepentingat penyakit ojok awak. Tecabut nikmat saq sekediq niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbuq yampet inget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbuq maraq niki, Ibu Bapak. Dan ape endah kemuliaan pada bulan Ramadan niki, yaitu malam Lailatul Qadar. Pada malam Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar niki lamun basen Imam Syafi'i, oleq kitab Fathul Qorib, Ibu Bapak, malam Lailatul Qadar no araq eleq atas 10 terakhir bulan Ramadan. Niki lamun bahasen Imam Syafi'i. Iban araq malam Lailatul Qadar, yaitu 10 akhir pada bulan Ramadan. Lamun bahasen eleq I'anatut Thalibin, Ibu Bapak. Lamun eleq kitab I'anatut Thalibin, napi basen, lamun mulai puase eleq jelo Selase atau jelo Jumat, maka malam Lailatul Qadar niki jatuh pada tanggal 27 Ramadan. Lamun eleq kitab I'anatut Thalibin. Soal ulama-ulama niki beda-beda taun mauq malam Lailatul Qadar. Niki selapuq niki endah, apa tu? Ibu bapak niki sampun endah mauq malam Lailatul Qadar, laguq ndeq taoqn jam niki. Ndeq taoqn sang jaga malam Lailatul Qadar niki mauq dait, laguq ndeq ketedem. Ndeq nyeketedem saq ibu-ibu nyeken leq pawon niki. Araq saq nyeken bedengah. Maraq niki selapuq mauq malam Lailatul Qadar. Baik Bapak Ibu yang saya hormati dan muliakan, dan alhamdulillah sampun endah niki pedait isiq malam, apa tu, isiq bulan Ramadan, berkat doa saq tetep, apa tu, panjatkan saq tetep, apa tu, imbing ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi basen ibu bapak, napi unin bedoa, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Dan sampaikanlah inti niki, dan sampaikanlah kami di bulan suci Ramadan. Dan alhamdulillah, selapuq niki alhamdulillah kesampean umur niki ojok bulan suci Ramadan. Yuk, gunakan sebaik-baik mungkin bulan niki. Soal nuju saq daiten bulan Ramadan akan datang. Laguq silaqan bedoe masih leq bulan Ramadan niki, adeq saq dait bulan Ramadan saq lemaq. Mulai bulan Ramadan niki bulan pengampunan, terus saq pokok imannya yang apa itu, yang masih saq masih labil niki silaq pelurus iman, perkuat iman leq bulan Ramadan niki. Bulan Ramadan niki adalah bulan perbaikan endah, Ibu Bapak. Bulan tak dengan ngaji, hidupi malam kance kejelo niki isiq baca Al-Quran. Saq ndeqman tao baca Al-Quran, silaq berajah baca Al-Quran leq mangkin. Saq ndeqman pasih baca Al-Quran, silaq berajah adeq saq lebih pasih baca Al-Quran. Saq wah lancar, ie pelancar diriq malik adeq saq lebih lancar. Kance saq yang sedang menghafal, alhamdulillah, sampun tiang serminan program saq eleq niki, saq eleq majelis niki, alhamdulillah, araq program tahfiz. Araq saq sampun basen Al-Mukarram niki sampai pire juz? Araq saq sampai due juz. Niki, masya Allah, Ibu Bapak saq ndeqman serahan bije jari, saq ndeqman serahan bae niki, silaq serahan niki, niki soal ndeq merugi. Saq aran menyerahkan anaknya di tempat-tempat majelis, di pondok pesantren maraq niki. Silaq, tiang doang nyesel lah, Ibu Bapak ndeq pacu. Muka taonan maraq niki, pacu beleq kodeq niki. Sampun guru fikih laeq pas masih sanawiyah. Napi base beliau niki, mudahan pire umur beliau. Ie base beliau, lemaq kanak lamun wah pade beleq, ye ampun nyesel. Muq maraq niki, muq tetu niki base Ibu Bapak. Nyesel kendeq pacu maraq niki. Nah, dendeq sampai maraq niki, Ibu Bapak. Ya Allah, dendeq sampai maraq niki, dendeq sampai sugul kata-kata nyesel niki, ndeq serahan bije jari ojok majelis niki, silaq serahan bije jari niki. Nah, lamun wah serahan bije jari niki, mentebimbing isiq Al-Mukarram niki untuk memperdalam, apa tu, Al-Quran, memperdalam ilmu-ilmu agama. Nah, lamun wah serahan Ibu Bapak, misalkan bije jari niki ndeq mele dateng ngaji. Nah, tugas Ibu Bapak empuk niki leq bale, suruq lalo ngaji. Empuk lamun ndeq mele lalo ngaji, ya Allah, soal ilmu niki, mumpung beliau niki endah masih sehat. Mumpung beliau niki masih mele ngajahan. Lemaq dengan doang petung guru ngaji. Memaraq niki silaq serahan bije jari niki, atau mungkin araq saq bae niki silaq serahan. Soal araq due amalan saq ndeq tao tetolaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq base saq pertame baruq niki, yaitu bersalawat ojok Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedue niki saq ndeq tao tetolaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan saq bace Al-Qur'an. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala araq telu. Saya tanya, sangat beliau suka, sangat beliau cintai, araq telu suare saq beliau sangat cintai, yaitu saq pertame suara ayam jantan. Maksud embe saq suare ayam jantan niki, suare atau dengan saq meleng, dengan saq meleng kemalem bangun untuk mengerjakan sembahyang sunnah. Eleq kemalem, eleq tengah malem, ie niki saq tekene, apa tu, suare ayam jantan. Ie saq tekene siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq saq masih-masih bajang ni suatu tafsiran suara ayam jantan. Apa tu, meleng, nengat HP. Serminan HP saq kodeq-kodeq saq demen merariq. Mungkin saq wah merariq niki badeq mele berimbuq meleng endah. Tengah malem engat, apa tu? Engat HP, sai SMS, sai telepon niki. Memaraq niki dendeq tafsiran, apa tu, suara ayam jantan niki. Saq kenen Allah Subhanahu wa Ta'ala, suara ayam jantan, suara kokok ayam jantan saq kemalem niki, saq tekene dengan saq kemeleng, dengan saq tuis sembahyang, gaweq sembahyang tahajud, ndeq sembahyang tahajud doang, bisa sembahyang witir, sembahyang hajat, sembahyang sunat taubat niki. Nu saq kedue, nah, saq kedue niki suara orang yang membaca Al-Quran. Nah, sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala suara dengan saq baca Al-Quran. Mungkin tergiur ibu bapak, ya, baca Al-Quran niki. Ya Allah. Ya, niki nu saq ketelu niki orang yang beristighfar pada malam hari. Ya, suara telu saq, apa, sangat Allah Subhanahu wa Ta'ala cintai. Napi saq pertama? Nah, suara ayam jantan. Saq kedue, nah, tobat ibu bapak. Ibu-ibu niki ya tobat atau ya ngelamun atau ya kembe? Hah? Ya ngelamun bale ape yang kelaq saq bareh? Atau ape yang demak saq bejulu bareh pas bebuke? Apakah kurma, apa ni, demak bejulu atau es? Ape kire-kire ibu bapak saq pertame saq mun demak isin bebuke? Hah? Aiq puteq. Nah, nadem saq mauq pahale endah malik pas bebuke niki, gaweq endah sunat saq pengadeq-adeq Nabi niki, ibu bapak, gaweq endah itu lamun bebuke niki saq paling julun adalah aiq puteq unin manu. Kurma. Nah, kurma niki. Nah, kurma, tinaqan kurma araq sekeq due atau sepeleng niki silaq. Ande naq kurma sembagetan araq sebungkus modal jari sebulan niki sepeleng-sepeleng nentang telur. Nah, niki buke pertame sepeleng, pada sepeleng-sepeleng. Nah, niki yang penting gaweq sunnah. Anggit saq mauq pahale. Soal laeq Nabi pas, setiap beliau mau berbuka puasa, beliau selalu mendahulukan kurma sin, apa itu? Sin keluaran isiq beliau. Mau ibu bapak masih es campur, kumbuq rasane. Kenyaman. Kumbuq bahasa niki. Kenyaman. Lamun bahasa Peraye niki kumbuq, kenyaman memang. Ye pade doang. Laguq cuma lain bahasa doang. Nah, mun maraq niki silaq gaweq sunnah-sunnah saq pengadeq-adeq Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu eleq niki, maraq niki ibu bapak. Apa itu? Soal surga dan neraka niki adalah apa tu? Keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting uwah gaweq pegawean saq tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq masalah atame surga kance dunie ne uwah urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soal ite selapuq niki ibu bapak ie bedoe tanaq eleq surga kance eleq nerake. Sahih hadis Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napi basen beliau, "Ma minkum min ahadin illa lahu manzilani, manzilun fil jannati wa manzilun fin nari. Fa iza mata fadakhalan nara warisa ahlul jannati manzilahu." Fadzalika qauluhu ta'ala, "Ulaika ulaika humul warisun. Nah, tiren. Nah, anu niki, apa tu? Boyaq tanaq saq leq surge kance nerake niki juluq. Nah, setiap kite selapuq saq umat muslim niki selapuq leq dalem dunie niki, manusie saq leq dalem niki, dunie niki bedoen bale leq surge kance leq nerake. Seande tame surge, amin. Nah, amin. Nah, amin. Angkaq tedem. Seande tame surge, amin. Nah, seande tame surge, otomatis nggak tanaq saq leq nerake niki yep warisan ojok, apa tu, penduduk dengan saq tame ojok nerake niki. Seande tame ojok nerake, ndeq amin, ndeq. Ndeq tao amin tame nerake jaq, eh? Nah, peseroan niki. Lamun maraq basen Abah, apa tu, Al-Mukarram Tuan Guru Anas Asri, beliau jaq basen, apa tu, mudahan tame surge, timaq-timaq paling muri tu. Ya, ya, anak tembak lawan surge niki. Pokok saq tame surge. Yang penting ndeq transit ojok nerake niki. Kalau ande transit ojok nerake niki, Allah. Ndeq tao soal ye bakat isiq api sekediq doang. Ibu-ibu yang bakat tepercik isiq minyak pas goreng pindang. Sangat murah, sakit sampai-sampai juga di rumah sakit. Mus maraq niki, apalagi tiaq idap nerake niki, mu jari barat nerake niki, mu manusie doang. Nah, maraq base ni. Bapak Haji niki timaq-timaq kelas ekonomi. Nah, ya maraq base Abah Anas maq baruq niki timaq tame, apa tu? Timaq saq paling muri tame surge, ya, ya, tempet karing-karing semenit niki, yang penting tame surge, pokok ndeq transit niki. Nah, yang lanjut niki, seande tame nerake, tanaq saq leq surge niki, ya warisan ojok, apa tu? Penduduk surge, maraq niki, ya Allah, tunah tanaq saq leq surge niki, berembe entan yaq tunahan terus tanaq saq leq surge niki, ye gaweq amalan-amalan yang, apa tu, yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq niki, tanaq saq leq, apa tu, daun dunie niki, ibu bapak, bania maq saling rantek kance semeton. Saling rantek niki, ibu bapak, niki bale araq dengan ye saling rantek kance semeton lamun masalah tanaq leq daun dunie niki. Araq sekecot semeton kance nane. Ya Allah, mulie kance naq saling rantek gara-gara tanaq saq leq daun dunie saq sementare niki. Mu tanaq saq leq surge, saq ie bait lemaq, ie tanaq panggung bale, ie tanaq meroq niki mu demuah inget. Enggaq sing inget tanaq saq leq daun dunie niki. Ya Allah, lueq dengan maraq niki. Mudah-mudahan ibu bapak niki selapuq, apa tu, tidak termasuk, apa tu, saq mele saling rantek kance semeton hanya gara-gara tanaq. Amun lebih sekitar, apa tu, semeter, 2 meter, ilasan, ya, semeton kance. Mana kance dengan lain? Iya, endah. Tanaq saq leq daun dunie niki, misalkan tiaq ade semeton sekediq ade naq liwat-liwat sekediq. Pas pembagian harte niki, lemaq tie dait dan tanaq saq leq niki ke surge. Isi tak peluas tanaq saq leq surge niki. Maraq niki dendeq sampe mele saling rantek araq sampe ndeq bekewaan kance semeton. Maraq niki. Ndeq bekewaan, araq leq niki dengan bale niki teperayu. Selambah bale, julu muri kiri kanan. Di selambah niki. Saq ndeq bekewaan kance semeton, mun ndeq tao ning bilangan sugul. Gawe tasi cabut lambah julu. Yang sugul bareng tanjekan malik. Maraq niki. Tanaq, ya Allah. Mudah-mudahan ite selapuq niki tidak termasuk yang rakus leq masalah duniawi. Amin. Ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah, eleq niki dah. Nah, ndeq araq badeq nggih. Araq. Nah, mun maraq niki, seandainya araq maraq niki, mumpung bulan suci Ramadan niki, silaq, apa tu, dateng ojok semeton, dateng ojok keluarga, ye endeng maaf. Pendek, sah? Ndeq mele ngalahan. Nah, seandainya sekeq ndeq mele ngalahan, ya sesekeqan jari ngalahan. Masih ndeq bau. Nah, ndeq mele saling, ndeq mele ngalahan, saq sekeq ndeq mele ngalahan atau seduaq? Nah, seduaq, nah, iye saq salaq niki saq seduaq. Mu saq coba suruq dateng ngaji, aden saq. Nah, ndeq mele dateng ngaji, mudahan dengan, amin. Mudahan dengan. Aden saq tebukaq angen. Seorang ndeq lalo entahan dunie niki, laun lelaq nu mate tane. Ndeq tao nomor petang menah, petang menah. Ciun. Laun lalo sampe-sampe ndeq tao mbe tetiaq mate, mbe tetiaq tekuburan maraq niki. Aneh, mbe kire-kire tao mbe tetiaq mate, ibu-ibu? Ndeq tao. Nah, araq tao mbe tetiaq mate? Nah, mun tao kejelo ngaji kemalem, ndeq tao. Mu jam pire, ndeq tao, embe papah ambeq mate, ndeq tao. Araq lueq dengan mate, mate nganjeng. Araq mate nganjeng kan? Araq mate benjot itu. Araq dengan saq mate telamper endah. Araq mate nyeken tedem. Nyeken tedem mate, tedodok-dodok sesenine mate. Maraq niki, ya Allah, peteng menah, peteng menah mate, maraq basen tiang. Ndeq tao jelo ape mate, kejelo atau kemalem mate, jam pire mate, mu bulan ape, tanggal pire, aneh tao. Aneh, lamun maq tao jaq tiang, wah, aneh besedekah leq aiq Narmada 10 kotak, aneh. Tao. Ndeq tao, ndaraq dengan taoqn, mbe to miaq mate, mbe to miaq tepukaq. Aneh, tao to miaq tepukaq. Timaq saq araq kubur niki leq Gobek niki belum tentu lemaq pas mate ibu bapak mujur ngapun. Tapi ya, malik, anu, apa anu? Teleah balik sembahyang tepukaq. Nah, maraq niki ndeq tao mbe to yaq tekuburan maraq niki soal ite asal teleq tanaq, yaq kembali ojok tanaq. Nah, ande maraq niki maq tejelasan leq dalem Al-Qur'an. Nah, apa kan? Tejelasan leq Al-Qur'an bahwasanya beda-beda tanaq leq tepiaq niki. Araq tepiaq leq tanaq malik, araq tepiaq leq kelepek, araq tepiaq leq tanaq liat, araq saq tepiaq leq tanaq ape, tanaq geres, araq tepiaq leq tanaq uruk. Nah, mu mbe kire-kire, mu saq putih anu, tanaq ape isinaq paran die? Ande naq tanaq ape? Tanaq putih isinaq paran die, ndeq niniq. Ndeq tao mbe mu birengan maraq tiang niki kance Al-Mukarram niki putihan beliau. Nah, mu beliau tanaq uruk isin tepiaq, mu tiang tanaq malik peniniq, ndeq niniq. Lamun kene tanaq malik ande apa tu? Paran tiang tepiaq tanaq malik, mu embe tetap tukaq enggak ada naraq tanaq malik niki. Eleq apa ni? Bagian laut. Mu, nah, sekarang ini, nah, mu iye pakai tetanaq niki sekarang. Ndeq. Ndeq tao, nah, saking maraq niki, ndeq tao mbe tepiaq. Tetanaq, ya Allah, maraq niki. Dunie niki araq seberaq endah. Seberaq lalo dunie niki. Seberaq peteng menah, peteng menah. Mate, karet ya. Anti, apa lalu? Amalan-amalan saq wah gaweq lain. Nah, amalan ape saq amalan saq ndeqn tao terputus niki? Yaitu amalan, ya, apa itu? Salah satu adalah menjadi guru. Ande tejari guru maraq niki, ibu-ibu ajah bije jari ngaji. Timaq-timaq ngajahan Iqra. Ngajahan Iqra lemaq ninggal. Terus bije saq metajahan niki ngajahan malik sampe seterus niki sampe kiamat niki, pahale tetep mengalir. Soal butuh saq aran, apa tu, amalan niki, adin saq ndeq terputus amalan niki, nah, maraq basen beliau, beliau sedang, apa tu, membangun yayasan, kan, yayasan ni, silaq, ya, bareng-bareng, apa tu, bersedekah, bareng-bareng fastabiqul khairat, bareng-bareng apa itu, membangun. Adeq araq taoq bije jari nongaq lemaq. Adeq araq taoq nongaq araq taoqan berajah agame. Adeq saq dendeq itu, alhamdulillah. Mule gubuk niki tepiaqan majelis, tepiaqan pondok pesantren, masih ndeq araq ya. Itu kayun ya serahan bije jari maraq niki. Adeq naq rapet-rapet tiang jaq serahan ruan niki ojok niki. Lamun waq piaq pondok 10 tahun ke depan, Al Mukarram niki insyaallah serahan bije lamun itu, lamun dah pendek. Laguq maraq biase beliau baruq tiang bejangkep nanging sebulan. Ya, saya nggak tahu dah bejari. Masih pengantin. Mengaraq niki, Ibu Bapak, soal wah jam, ya, jam 4 niki. Oh, Ibu Bapak mungkin lah, ibu-ibu niki masih araq saq demen bekelaqan. Araq saq demen bekelaqan. Araq nah, maraq niki dendeq saq sampai tekerumunan, dateng pito pahale, baruq payu bereng mauq pahale, dose mauq. Ngerutuk angen, soal angen ni ndeq tao jagaq. Saq aran hawa napsu niki ndeq tao jagaq. Maraq unin dengan toaq laeq siraq jagaq sampi sebaru daripade jagaq hawa napsu niki. Ya, kurang lebihnya mohon maaf. Kurang lebihnya dari saya, dan jika ada kata-kata yang tidak berkenan di hati ibu bapak dalam penyampaian saya, mungkin ada kurang lebihnya atau ada kata-kata yang tidak berkenan, saya pribadi meminta maaf kepada ibu bapak semua dengan apa itu, minta maaf yang sebesar-besarnya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.